Góðan daginn, gott fólk. Það aldeilis gaman að sjá svona marga samankomna á þessum hátíðardegi sem Janúarráðstefna Festu er. Framundan spennandi dagskrá og hlutverk okkar að halda vel utan tímasetningu. Fundarstjórarnir eru ég, Hrund, sem framkvæmdastjóri Festu. Og komið sæl, ég heiti Markus og ég er deildarstjóri hjá Listasafni Reykjavíkur. Við erum með gestgjafa með okkur sem eru alls 9 talsins. Þetta eru ungar konur sem eru klæddar í rautt að ofan og þær verða hérna til hals og traust fyrir ykkur í dag eða eitthvað sem ykkur vantar. Við höfum líka verið svo lánsöm að fá að njóta þeirra starfskasta í að undirbúa þessa ráðstefnu og það sem þær ætla að gera meðal annars að skrásetja það sem fram fer, taka svona samantekt á vinnustofunum og fyrirlestrum og öðru sem við munum síðan deila með ykkur á Facebook síðu viðburðarins. Þannig ef þið hafa áhuga á að fá svona samantekt, ég veit að einhver voru í kvíðakasti yfir því að komast ekki báðar vinnustofur í einu, en þetta þá leið til þess að fá að vita hvað fór fram í hinni. Þessir 9 gestgjafar báðu okkur að minna ykkur á að allur úrgangur frá kaffipásunni má fara í lífræna rusli frammi og það sem sagt allir diskar, glös, hnífapör, servíettur og sjálfsögðu maturinn líka. Við finnum svo betri í þá eftir hvernig við höfum reynt að gera þessa ráðstefnu eins umhverfisvæna og mögulegt er. En við erum hérna samankomin, fulltrúar úr atvinnulífinu frá hinu opinbera, við erum líka með hóp af háskólanemum, leiðtogar eru þið öll, hver á ykkar hátt og það svolítið þema ráðstefnunnar í dag. Við erum með hashtagið festajan 2020, ef þið viljið tvíta eða taka myndir og deila með öðrum. Og við erum með öfluga samfélagsmiðlanálgun í dag þar sem við munum deila myndum og þið getið þó deilt áfram með viljið. Við erum með panel í lokin og þá eru spurningar og svör. Þangað til á meðan að fyrirlestrar eru þá ekki opið fyrir spurningar og svör, heldur verður það bara í lokin og eins eru báða vinnustofurnar mjög svona interaktívar, þannig að við getum spjallað mikið saman þar. Örfáir hlutir í viðbót eftir hléð, kaffihlið sem verður í 15 mínútur, að þá getur verið að sætaskipanin breytist eitthvað hjá okkur aðalatriði að bara koma sér í sæti aftur til þess að þetta vinni sem hraðast og best til þess að njóta restar af dagskráni, þar að segja eftir vinnustofurnar. Við viljum þakka sérstaklega stuðningsfyrirtækjunum, Icelandair og Icelandair Hotels, fyrir stuðninginn sem var gríðarlega mikilvægur fyrir okkur til þess að geta fengið okkar frábæru erlendu fyrirlesara til landsins. Yfirskriftin í dag sóknarfæri á tímum alkemíu og alkemía var undanfari efnafræðinnar á miðöldum þar sem alkemistar vildu skapa verðmæti úr hlutum sem voru ekkert endilega taldir mjög verðmætir, til dæmis gull úr óæðri málmum og þeir leituðu leiða til þess að finna upp ódáðansdrykkinn, drykkinn sem gerir okkur kleift að lifa eilífu. Svolítið svipað í dag, en í dag erum við að fara í gegnum allsherjarendurskoðun og viðmiðaskipti í heiminum, varðandi framleiðslu, verðmætamat, viðskiptalíkun, hvernig við hugsum nýsköpun, til þess að geta tekist á við áskoranir samtímans. Samkvæmt Alþjóðaefnahagsráðinu þá eru 3 eftirsóknarverðustu hæfniskröfurnar í dag, árið 2020, getan til þess að hugsa skapandi, rýna til gagns og leysa flókin úrlausnarefni. Markus, hvernig tengist það þínum heimi myndlistar og alkemíin? Takk fyrir það, mjög gaman að fá að vera með ykkur hérna vegna þess að alkemían í dag snýst svo mikið að gjugga svona yfir í kassan hjá hinum og fara á milli sílóa. Og í mínu fagi sem sýningarstjóri og svona skoða myndlistarsöguna þá þetta svolítið greinileg breyting sem hefur átt sér stað síðustu áratugi og ég ætla að fá hérna nokkra mínútur bara til þess að aðeins að fara með ykkur í smá listasögukennslu ef þið lifið með mér svona í 5 mínútur. Smá út fyrir efnið. En hvað það sem var að gerast alltaf 20. öldina? Þá voru listamennirnir gullgerðarmenn. Þeir voru einmitt í frumframleiðslunni, sátu inn í stúdíónu sínum, máluðu myndirnar sínar, hjuggu út höggmyndirnar sínar og settu þetta síðan út á
galeðina út á listalífið og þar komu söfnin og þar komu safnararnir og listfræðingarnir og þetta fór svona svolítið eins og varningur kerfið og gekk mér þess að kaupum og sölum og sannkölluð gullgerða list af því að það varð eitthvað til úr engu. Listamennirnir bara fengu brilljant hugmynd og sem snillingar þá spruttu þeir fram með hlutina sína og hlutinni fóru svona bara og lifðu einhverju sjálfstæðu lífi. Svo gerist eitthvað. Þessi tími gullgerðar listarinnar getum við kallað þetta módernisman, svona hápunkt módernisman. Svo gerist eitthvað. Postmodernismin kemur til sögunar. Fólk nennir ekki þessu lengur. Það nennir ekki að búa til þessa hluti. Það nennir ekki að sitja eitt í stúdíónu sínum, fá einhverja brilljant hugmynd og vera útnefndur snillingur fyrir vikið. Þannig að það koma svona viðbrögð. 1961. Ítalski listamaðurinn Piero Manzoni, hann kúkar í dollu. Og hann setur þetta í niðursuðudós og hann selur þessa dollu í andvirði þyngdardollunar í gulli og gerir svona stórt bara, þið vitið, merki til listheimsins og markaðarins. Við nefnum þess ekki lengur. Merda di artista. Þarna, það getið þið bara skít. Og þetta mjög svona öfgakennt dæmi hvaða breytingar eiga sér stað. Listamenn, þeir hafna hugmyndinu að búa til hluti fyrir einhvern markað, hvort sem það svona listfræðilegu markaður eða bara hreinlega viðskiptalegs eðlis, selja verkin sín. Og þeir fara að gera grín að þessu bara. Og það verður til hugmyndalist og það verður til fluxuslist og það verður til bara gjörningalist, list sem snýst það að búa til eitthvað annað heldur en hluti. Það upplifun, það ferlið, það samstarf og þessi bylting sem við köllum postmodernísku byltinguna, við erum ennþá að súpa seyðið af því í dag. Þannig að við getum hoppað yfir nokkur ár, hingað til Íslands, listamaðurinn Magnús Pálsson, sem við héldum stóra yfirlitssýningu á núna daginn í listasafni Reykjavíkur. Hann fer á bólakaf í ferlishugsunina. Hann bara að hugsa það að listin ferli. Hann fer á ruslahaugana í Gufunesi árið 1980 og raðar upp draslinu sínu í teikningar í hlíðinni þarna einhvers staðar í Grafarvoginum. Teiknar þarna fugl og kenguru og mús. Og hann gerir þetta yfir nokkra daga, mætir þarna bara og breytir ruslinu og draslinu aðeins til og á 20 dögum þá býr hann til þessar teikningar sem flæða svona úr einu yfir í annað. Það verður sannarlega til eitthvað úr engu, en það engin niðurstaða, engin hlutur sem ætlar að selja eða fara með. Það bara hugmyndin og ferlið að gera þetta. Magnús líka algjör frumkvöðli því að kíkja út fyrir sitt litla box, myndlistina, og hann fer að skoða leikhúsið. Hann fer að vinna með leikhúslistamönnum, býr til gjörninga og opnar algjörlega allar gáttir á milli sílóa. Og það hluti sem við súpum seyðið af enn þann dag í dag. Og ef við bara förum núna niður í listasafn Reykjavíkur í síðustu helgi þegar Hrafnhildur Arnardóttir, shoplifter, opnar sína sýningu Homo sapiens sem fór með til Feneyja núna í sumar, síðasta sumar, þá erum við með ekta listamann sem að starfa á algjörlega öðrum forsendum. Alkemía þessara kynslóðar að skilja eftir sig upplifun, samstarf, ferla, fara á milli vettvanga. Hugsið ykkur að Hrafnhildur Arnardóttir, þessi frábæra listakona, fyrir svona 20-25 ára þegar hún að stíga sín fyrstu skref og ég kynnist henni og við förum að vinna saman, þá hún í standandi vandræðum vegna þess að hún finnur sig í heimi hönnunar og hún finnur sig í heimi myndlistar. En þessi tveir heimar, þeir vilja ekki tala saman og þeir vilja helst ekki að hún sé eitthvað að pota í hitt. Þannig að hönnunarliðinu finnst myndlistin hallærisleg og myndlistarliðinu finnst hönnunin hallærisleg og þú verður bara að velja þig, ertu hönnuður eða ertu listamaður? Og hún þarf að jögla þessu, þangað til að bara tímarnir breytast. Og núna þessi listakona eftirsótt í öllum listasöfnum heimsins fyrir stórar innsetningar og verk og upplifun og verk eins og þetta og stórfyrirtæki og verslanir og hönnuður vilja vinna með henni og fá hennar hugmyndir inn í sitt ferli. Þannig hér eru komið alltaf aðra tíma sem að opnast og þetta fyrirtaksdæmi og ég tek annað dæmi sem úr annarri átt, Bryndís Snæbjörnsdóttir og Mark Wilson sem eru listamanna tvíeyki. Á síðasta ári fengu þau risastóran 2 milljóna styrk frá rannsóknarsjóði Rannís til þess að ástunda rannsóknir á ísbjörnum, á forsendum myndlistarinnar. Myndlistin í samstarfi við háskóla, við náttúruvísindamenn, við listasöfn og að skoða samskipti manns og náttúru í gegnum rannsóknir sínar á ísbjörnum, algjörlega á forsendum myndlistar. Niðurstaðan verður listaverk, listrannsókn, eitthvað sem var óhugsandi á tímum módernismans þegar að listamennirnir sátu einir inn í stúdíu og voru bara að hugsa sína snilld, þið vitið. Hér á samstarf og þekkingu sem fer á milli sílóa. Og svo sitjum við hérna náttúrulega í erkidæminu, Hörpu, sem Ólafur Elíasson, listamaðurinn í samstarfi við arkitektana dönsku sem bjuggu til bygginguna og infrastruktúrin, en hann býr til listaverki, hjúpin utan verkið. Hann algjör erkitýpa fyrir þennan þverfaglega listamann. Stúdíóð hans fullt af hönnuðum, arkitektum, starffræðingum, vísindamönnum, þið vitið, mötuneyti, það allt saman lífrænt ræktað og það allt hugsað sem sagt í einhverju heild.
og þannig að í dag alkemían ekki svo að búa til einhverja snilld úr engu, einhverja frumframleiðslu þið vitið eins og hagkerfið var drifið áfram á 20. öldinni að vinna eitthvað upp úr náttúrunni og búa til pródúkt. Í dag alkemíalistarinnar svo að opna á milli sílóa, tala saman og niðurstaðan ekki einhver objekt heldur, það ferli, það samtöl, það ný þekking, það upplifun, sem sagt algjör bylting á þessu litla sviði myndlistarinnar bara með því að opna augun út fyrir og þetta sér maður náttúrulega gerast á öllum vettvangi í dag. En úr þessari stuttu yfirferð áfram með prógrammið að baki Festu þarf náttúrulega styrka stjórn, þannig að hingað höfum við fengið formann Festu, Hrönn Ingólfsdóttur, sem ætlar að segja nokkur orð og erindi hennar heitir einmitt sóknarfæri á tímum alkemíu. Gjörðu svo vel, Hrönn. Vá, það þarf að koma á eftir svona skemmtilegri yfirferð og vera að draga ykkur niður á jörðina. Góðan dag, kæru gestir, og velkomin á Janúarráðstefnu Festu. A warm welcome to the speakers that have come from far away to be here with us today. I look forward to your talk. I will now turn over to Icelandic again for the opening. Janúarráðstefna Festu nú haldin í 7. sinn og stærsti viðburður ársins á sviði sjálfbærni og samfélagsábyrgðar fyrirtækja. Hér koma saman sérfræðingar og leiðtogar atvinnulífinu til að fjalla málefnið, bera saman bækur og vonandi læra eitthvað nýtt. Við stöndum frammi fyrir miklum áskorunum á mörgum sviðum og það dynja okkur fréttir af loftslagsvá og misrétti í heiminum. Það ljóst að við erum ekki að ná þeim árangri sem við þurfum að ná til að ná heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna fyrir árið 2030, né heldur markmiðum Parísarsamkomulagsins. Ef framundan verður eins hæg og hún hefur verið, þá þarf að spýta töluvert í lófana til að það takist. Viðskiptalífið því miður ekki að vinna nógu hratt á umbreytingunni sem þarf að verða og verður að taka betur við sér. Fyrirtæki verða að taka skýra afstöðu, taka forystu og sýna djörfung við umbreytingu á viðskiptalíkunum og hagkerfinu svo það verði réttlátara. Við erum ekki að breyta okkur nógu hratt. Við sem erum á vaktinni núna og erum eldri verðum að hlusta á kynslóðina sem mun taka við af okkur og breyta háttum okkar, setja grunninn fyrir þau til að taka boltann. Menntakerfið þarf að koma sterkt inn. Það grunnurinn til breytinga. Við undirbúningu þess ávarps fór ég að velta fyrir mig stöðunni og hvert við erum að fara með samfélagsábyrgðina. Ég gerði leit á netinu til að athuga hverjir var helstu áhersluþættirnir í samfélagsábyrgðinni fyrir árið 2020. Það sem kom sterkast upp hvað fjárfestar að taka vel við sér með kröfum gegnsæi, með skýrslugjöf, valdefling starfsfólk, áherslan á að leiðtogar hafa áhrif í nærsamfélaginu og sterkari tenging samfélagsábyrgðar við stefnu fyrirtækja. Loftslagsmál eru líka enn hátt á listanum. Skoðum aðeins betur 5 helstu áhersluþættina fyrir árið 2020 samkvæmt Forbes. Fyrsti áhersluþátturinn gagnsæið. Áhugi fjárfesta á umhverfis- og félagsþáttum ásamt stjórnarháttum hefur aukist hratt og samfélagslega ábyrgar fjárfestingar að verða normið. Gert ráð fyrir að áhugi fjárfesta og annarra hagaðila á gagnsæi mun aukast enn frekar. Það leiðir svo til aukinnar áherslu á að gæði upplýsinga séu staðfestar af þriðja aðila. Annar áhersluþáttur sem var nefndur hjá Forbes kolefnishlutleysi. Þótt mörg fyrirtæki hafi stigið stór skref í að draga úr umhverfisáhrifum frá starfsemi sinni, gera hagaðilar kröfu að fyrirtæki útreimi þeim með öllu. Búast má við að fleiri fyrirtæki vinni hraðar að kolefnishlutleysi og taki stærri skref í átt að sorpfríu fyrirtæki á komandi ári. Þriðji áhersluþáttur sem var nefndur aukin krafa frá starfsfólki að leiðtogar fyrirtæki taki þátt í umræðum opinbera stefnumótun í sínu nærsamfélagi og standi skil á gerðum sínum eða aðgerðaleysi gagnvart starfsfólki. Fyrirtæki stuðla að ávinningi fyrir samfélagið í heild. Sérfræðingar að sjá fyrir sér að á árinu 2020 verði viðskiptalífið í sviðsljósinu og áhersla verði á umræðu hlutverk fyrirtækja í samfélaginu og framtíð kapítalismans. Það reynir á okkur sem störfum að þessu málaflokki að láta í okkur heyra á þeim vettvangi. Fjórði áhersluþátturinn fyrir árið 2020 leit fólks að tilgangi. Ýmsar rannsóknir hafa sýnt að starfsmenn vilja helst vinna fyrir fyrirtæki
sem trúa á málstað eða hafa tilgang. Rannsóknir hafa einnig sýnt að fyrirtæki gera starfsfólki kleift að sinna sjálfboðastarfi eykur það starfsánægju. Starfsfólk mun gera kröfu að vinnuveitendur aðstoði við að uppfylla víðtækari tilgang þeirra. Að lokum gert ráð fyrir að samfélagsábyrgðin haldi áfram að þroskast og endurspegli sterkari stefnur fyrirtækja og skýrslugjöf. Margir telja þó að skýrslugerðin sé orðin og fræðileg fyrir hagaðila, svo það megi búast við nýjum leiðum til að setja gögn fram á einfaldari hátt, til dæmis gera þau sjónrænni. Það eru aðeins 10 ár þangað til við eigum að vera búin að ná markmiðum Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Það kallar á að fyrirtæki taki sig á og það kallar á djörf markmið. Næsti áratugur mun einkennast af endurskilgreiningu kapítalismans þar sem neytendur, stjórnvöld og almennir borgarar munu krefjast þess að fyrirtæki endurskoði hefðbundið viðskiptamódel. Fyrirtæki sem taka upp viðskiptamódel sem eru hönnuð með sjálfbærni í huga og sem vaxa á sjálfbæran hátt mun farnast vel. Festa er aðilinn sem er að undirbúa okkur undir þessa vegferð og vil ég því hvetja ykkur til að taka þátt í starfi Festu og gerast félagar, ef þið eru það ekki nú þegar. Hlutverk Festu er að auka þekkingu á samfélagsábyrgð og efla getu fyrirtækja, stofnana og annarra skipulagshelda til að tileinka sér ábyrga starfshætti og stuðla að aukinni sjálfbærni. Festa eykur vitund í samfélaginu og hvetur til samstarfs og aðgerða á því sviði og stendur því meðal annars fyrir fjölda viðburða, námskeiða og hvatningarverkefna á hverju ári í samstarfi aðildarfélög, stjórnvöld, háskóla og ýmis samtök. Við erum svo heppin að ungt fólk er að leita til okkar og vill starfa með okkur. Og það eru meðal annars, eins og kom fram í máli Hrundar hérna áðan, nokkrar ungar konur sem hafa verið að aðstoða okkur við viðburðinn og eru með okkur hér í dag, sem ég vil þakka kærlega fyrir þeirra góða framlag. Þá vil ég þakka starfskonum Festu, Hrund og Hörpu fyrir frábæra vinnu, Markúsi sem er með okkur hérna í dag, erlendu fyrirlesarunum sem eru líka hérna með okkur í dag og eru komnir langt að til að vera með okkur, færi okkar bestu þakkir. Og síðast en ekki síst fulltrúum íslenska fyrirtækja sem lögðu hönd á plógi með okkur til að gera Janúarráðstefnu Festu árið 2020 sem best úr garði. Vinnum saman að betri heimi, tökum góðar ákvarðanir fyrir okkur sem hér erum og komandi kynslóðir. Góða skemmtun í dag. Takk fyrir þetta kærlega Hrönn, frábært erindi. Ég nefndi áðan líka með nýmenningana, nýjungar konur, þær eru hérna sem sagt að þýða fyrir erlendu gestina, þannig að það að við skulum byrja að tala á íslensku og tölum á íslensku er ekki algjört diss, heldur er þetta allt vel undirbúið, þær hafa til dæmis dregið saman allt sem er sagt á íslensku fyrir þau til að lesa og svo sitja þær við hliðina og hvísli eyrað það sem að bætist við. Mér langar aðeins að segja ykkur frá því að í aðdraganda ráðstefnunnar að þá settum við á netið spurningakönnun til bara eiginlega allra sem sáu könnunina, þar sem við spyrjum hvaða eiginleikar eru það sem þú telur að leiðtogi í dag þurfi að hafa. Og við gáum upp 10 valmöguleika og hérna sjáið þið niðurstöðuna. Það voru tæplega 100 manns sem tóku þátt í könnunni og við þökkum að sjálfsögðu öllum fyrir að hafa gefið sér tíma til að svara. Efst er skýr framtíðarsýn og það var svolítið áberandi mest valið sem valmöguleiki númer 1. Síðan er það þessi eiginleiki að draga fram það besta í fólki, samkennd og hugrekki voru nokkuð samstíga og tilgangsmiðað leiðtogi var líka augljóslega mikið valinn. Síðan dreifist það svona aðeins jafnara á milli neðstu hlutana. Það sem ég var til dæmis áhugavert er að í 12. sæti er vel að sér í alþjóðamálum og áskorunum og það er kannski það sem mér langar líka aðeins til að fá okkur til að hugleiða vegna þess að heimurinn er svo samofinn og fyrir okkur á Íslandi til þess að vera með góða, skynsama, uppbyggilega framtíðarsýn til þess að stuðla að samkeppnishæfni á alþjóðlegum markaði, þá skiptir líka máli að vera vel að sér í alþjóðamálum áskorunum. En þetta er frábært, þannig að skýr framtíðarsýn, hugrekki, samkennd og það að draga fram það besta í fólki er eitthvað sem okkur finnst vera mikilvægastu eiginleikarnir samkvæmt þessari könnun. Mér langar aðeins að við kynnum fyrirlesarana að snúa yfir á ensku. I would just like to say a few words to Jaime Nack and Pablo Jenkins because these are people that I've known for a few years and we've worked together on the
well, on various global issues at the World Economic Forum, and I've watched them for many years and aspire to become anything close to what they're doing in their awesome work. And just personally, I'd like to thank you very much for being here. Já, mér langar að kynna til leiks fyrirlesarann Jaime Nack. Hún kemur frá Kaliforníu og forstjóri og stofnandi Three Squares Incorporated. Hún hefur komið að sjálfbærni stefnumótun með fjölda Fortune 500 fyrirtækja, ríkisstjórnum og stofnunum Sameinuðu þjóðanna. Sjálfbærni leiðavísir sem hún hannaði fyrir fyrirtæki hefur verið gefin út á 13 tungumálum og hún hefur komið að verkefnum í öllum 7 heimsálfunum. Þá Jaime náin samstarfskona Al Gore, fyrrverandi varaforseta Bandaríkjanna, og vinnur að verkefni hans The Climate Reality Project. Jaime Nack hluti af Young Global Leaders, vettvangi World Economic Forum. Og erindi hennar kallast Time to Shine, How Industry Can Lead on Climate Action. Bið ykkur að taka vel á móti henni. Thank you so much. All right, so first off, I just wanted to thank Hrund and the board and everyone in the audience today, a sold-out audience, for inviting me and for hosting us here today. It's very exciting. It's our first time, my first time and Pablo's first time in Iceland. And I couldn't have picked a better place to be at this moment, partly because I don't know if you all realize it, but for us outside of Iceland, you made a major statement when you recognized the ice in the Iceland and commemorated the mourning process of the climate crisis with the plaque for the OK Glacier. That sent a signal to the rest of the world who was watching their politicians and their governments struggle with how to really come out with a strong statement on the climate crisis. And what you did with this plaque here and the words that you chose to use was very powerful. How we see it is that you're really embracing a look ahead, a future shaping approach, right? It says here, this monument is to acknowledge that we know what is happening and what needs to be done. Only you know if we did it. And what I would argue is that the sold out 200, the powerful 200 that are in the room today, are really those with vision. Those who are embracing the idea that we can act and we can act now. This quote popped up in my news feed today. It is not the most intellectual of the species that survives. It is not the strongest that survives, but the species that survives is the one that is able best to adapt and adjust to the changing environment in which it finds itself. And I think some out there are refusing to believe and acknowledge that the environment is changing. Clearly, Iceland is not one of them. When we look at the theme of the Festa conference as alchemy, if you Google alchemy, what comes up are some very old images like this one of what I would call the old school alchemy, of the mad scientist hidden in a dungeon, mixing tonics and trying to come up with the way to make gold or the fountain of youth, right? But when I think of alchemy today, I think of this room, of where we are in this fantastic building, and I think of you all. As Hrund mentioned, we came a long way to be here today, but we're really excited about the conversations that we will get to have with you all about what you're doing and how this has become an important issue both for the country and for your businesses as well. So why now? Why is this the topic du jour? Davos just happened last week, and we heard reports back, Pablo was there, that climate was on the agenda in a way that it has never been on the agenda before. What was mentioned in my bio is that I've had the honor of working with Al Gore and delivering climate action education on all 7 continents. We've trained 25,000 individuals in both the climate science and then how to act, climate action. And what I've realized through those trainings is even the brightest scientist in the room has a hard time explaining to their grandmother
or the store clerk or someone around, what is this climate crisis and how does it impact, how does it relate to me? And so what I wanted to do is just share with you what we have is a quick truth in 10 is what it's called, some of the slides that Al Gore delivers, because to me they're the most powerful visuals of how you can talk about the climate crisis today. The first image here is what was referred to as the blue marble. So this is the first image of the Earth fully illuminated that we as humans could see with our own eyes. It was taken from the Apollo mission. And the reason why it was so important and so impactful, it was the first time that we could see the whole Earth and realize that what happens in one section where you may live also impacts what happens in another section, down below, to the right, to the left, etc. The next image was the first time that we were able to see the two most outermost layers of the Earth's atmosphere. And what you realize is that these atmospheric layers are actually quite thin, right? So it's not this just when we look out into space and we see this expanse, just like when we look out into the ocean, we think that it goes on forever. And if you toss something out or emit something up into the atmosphere, it will just disappear. It'll go on forever. But instead, what actually ends up happening, as you see here, the normal process of solar radiation that bounces to the Earth, it's meant to have some of this energy radiate back into space. But what happens when you start to put more of these greenhouse gases into our atmosphere, it creates this greenhouse effect. It traps those infrared rays, and so it's trapped as radiation that heads back to the Earth and warms it. The main causes of the climate crisis, a lot of this isn't new to many of you in the room, but being able to see it in this way with a very visual, clear illustration, I think is a powerful reminder of how many of these items on the screen we're all touching just on our daily basis, right? What it translates to is we're dumping 110 million tons of man-made global warming pollution into the atmosphere every day. And that extra heat that is created evaporates more water from the ocean, causing bigger downpours and floods, and then it pulls more moisture more quickly from the soil, which causes longer and deeper droughts. So extreme weather is the easiest way for people to understand and comprehend the climate crisis and how it impacts, in many cases, our daily lives. This is an image of a supercell storm in Glasgow, Montana. Next one is extreme drought in Sao Paulo, Brazil. And then we witnessed firsthand, Pablo Hrund and I were part of an Arctic expedition to Greenland last May. We happened to be in May during the time of a heat wave. You'll notice there that we were dressed in pretty light layers. I come from Southern California, so I'm used to the sun. Wearing layers is something that's foreign to me. I'm learning though. And we arrived in Greenland prepared with hats and gloves and scarves and thermals and everything else to realize that we could walk around in a t-shirt and jeans and be totally okay. What we also realized is that when we took the group to the edge of the Jacobsen Glacier, and we wanted them to really take in nature's messaging, and we asked them for a favor. We said, put your phones away, go find your own piece of land, spread out, sit alone in silence for 30 minutes, and let's see what nature can tell us. We had no idea that this was the message we would receive.
what we witnessed was a mountain crumbling before our eyes. Many of the 20 within our group, they were touched emotionally. We were from 16 different countries. We ranged in backgrounds from a professional football player from Europe to the Minister of Technology from Bangladesh, to a board member from Amnesty International, to a Congress member from Argentina. And what they took away with this message from nature was a very powerful call to action. I know that this is not a foreign sight to you, as you've memorialized your OK Glacier, but for those, many people have never visited this region, right? But especially in Europe, when the temperature at the North Pole reached 28 degrees Celsius, hotter than normal in 2018, that was a wake-up call. What happened was, it was referred to as the polar vortex. Basically, the polar vortex split into two, bringing bitter cold to parts of North America and Europe, and record warmth to the Arctic. This was a wake-up call for Europe. It was one of the first times that Rome, Italy, looked like this. And what we've seen when we talk to CEOs around the world is that they're seeing the cost of carbon affect their businesses in many different ways. A few of them are listed here on the screen, but what we've seen from last week in Davos, where the World Economic Forum released their global risks report, that was the first time that the top 5 risks were related to the climate crisis. The World Economic Forum has called the climate crisis the #1 threat to the global economy. We've also seen how these extreme weather events, like what we're experiencing in Australia, are causing a loss of land-based species as well. So I wanted to give you a glimpse into the type of education that we bring when we do these climate leader trainings, partly because what we've found is some of those images where you touch the heartstrings of your audience are much more impactful than sharing data and spreadsheets and charts and those types of things. And so I just wanted to encourage you all, when you're taking the message from your business out to the rest of the world about why you're choosing CSR, why you're choosing a sustainability strategy, they need to understand the why as well. And I think the environmental community has not done a great job of explaining this. I think we need a PR campaign behind climate and behind sustainability in general to help us do a better job. But it's clear that the world as we know it is changing. And as leaders, do we wait? Or do we take action? And if not now, when? If not us, who? Why us? So I would argue that business leaders and I think it was said in some of the remarks, we were getting translation, as Hrun mentioned, that business leaders have a wonderful opportunity to change faster and quicker than politicians and government agencies and big NGOs. But what I'd like you to think about is, do you change your business, meaning what you do, or do you change your business, meaning how you do it? A couple of examples to think about. And I'm using unusual suspects for a reason. We don't think of Walmart as the leader in sustainability often. That's not the first company that comes to mind, right? But they were one of the early movers back in 2005. What they did is they looked at their operations and they said, we are massive. Anything we do is at scale and will have a large impact. So why don't we look at our supply chain? We have over 70,000 suppliers, and without requiring them to change, let's start with a survey and ask them, what are you doing? That was their first step. And I like to say that this step, which I call starting the discussion, is an excellent way to create a ripple effect of change. When Walmart did this, it was like sending red flags across their 70,000 suppliers. There are so many stories of suppliers who made one product. One example is a lawnmower company. They made gasoline-powered lawnmowers. They received the survey from Walmart, which was their only customer, but they made millions of dollars every year just selling to Walmart. By receiving that survey, and they couldn't answer in a positive way any of the questions, they realized that if they continue to sell gasoline-powered lawnmowers, Walmart would no longer buy from them in the future. And they immediately started to innovate, develop electric-powered lawnmowers, change their business.
Another smaller example, Elmhurst Milk. They were a century-old family-run dairy farm in New York and passed from generation to generation. And it came a time where the younger generations looked at what was happening and how the cows were being raised, and they said, we don't want to do this anymore. At the same time, demand for milk was going down in the US, and they said, how can we innovate? They decided they would completely change their business from being a dairy farm to being a nut milk farm. So now they have 0 cows. They're making all different types of delicious nut milks, cashew, hazelnut, oat milk, you name it, almond milk. And their business is booming. So they were on a downward trend. They decided to just completely go in an opposite direction, and their business is booming. Now, I also mentioned you can change your business. So keep the business exactly how it is, but change how you do what you do and make a statement that way. An example, probably the most talked about, is plastics, right? So we've seen a lot of the public commentary around we need to move off of plastics. There's a group in the UK that had this campaign, Plastic Straws Last Forever. They started naming and shaming companies that use plastic, and McDonald's was one of their target companies. They said McDonald's uses 60 million straws every day worldwide, and they started pushing influencers on social media to chime in. It's only one straw said 8 billion people. Now, do you think McDonald's was paying attention to what was going on social media? Well, the news is they were. So not only did they make a move on straws, but they became the first restaurant chain to set science-based greenhouse gas reduction targets. A fast food chain, McDonald's, again, an unusual suspect. They also, I don't know if you can see it here on the right, but it says, reflecting the broader public debate, our customers told us they wanted to see a move on straws. Following McDonald's, Starbucks decided to go straw-free by 2020. And then California was passing a law, I have to rep my home state a little bit, about a 0 straw law. So policies started to follow suit. So I'd like to ask now, what happens if we do not act? That's always an option, right? We can see the writing on the wall, see the OK Glacier plaque, and decide not to act. What I would say is that you might be forced to change. So policies and regulations might make you change your business. You have the need to stay competitive. Climate risk, if your business relies on water or any of the natural resources. Reputational risk. Or you can change your way. So you can be a trendsetter. You can align your corporate values with your actions. You can secure your business for the future, and you can attract and retain talent. So if I didn't convince you, and I want to give a shout out to the students in the back of the room. It's great that we're engaging the younger generations as well. This is one of my favorite videos or calls to actions from the youth. I'm 7. 7. When I'm 8, I'm gonna be this tall. When I'm 9. When I'm 10. I'm allowed a phone. When I'm 12, I'll get a hairy face. And when I'm 19, scientists will say the world has got too hot. We burnt too many fossil fuels. Driving cars, flying planes, eating meat, and making rubbish. It'll get hotter and hotter. When I am 30, all over the world, we'll be running out of food. Millions, maybe billions. More people be running away from fires and storms. Scientists say when I'm 57, lots of New York could be underwater if we don't do something. When I'm old, like 59, there might not even be a world I can live in. I don't know what I'm saying. Because Mummy and Daddy didn't want me to. Be scared. But you know what I'm saying. You're a grown-up, so please act like one. So I can be one too. It's not too late. But you have to do something now. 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 Now! To protect me. Because I'm 7. All right, so we'll get into more of the how to change during the workshop, but that's just a preview. So thank you again.
I'll give you a proper hug later, Jamie. Thank you so much, Jamie, for this powerful talk. They will be staying here for a few days, Pablo and Jamie, so I'm sure you all want to cram into my car and join us for this time for more talk. So I'm going to present Pablo to you in Icelandic. Pablo Jenkins kemur frá Costa Rica. Hann forseti og stofnandi Ideas in Action. Hann hefur árabil starfað sem ráðgjafi ríkisstjórnar Costa Rica, alveg sérstaklega í sjálfbærnimálum. En Costa Rica hefur náð eftirtektarverðum árangri þegar kemur að sjálfbærni og hlaut í lok síðasta árs viðurkenningu sem Champion of the Earth, sem svona æðsta viðurkenning sem Sameinuðu þjóðirnar veita ríki. Og var þar áhersla lögð á árangur smáríkis í baráttunni við loftslagsvána. Pablo hefur þá unnið með fjölda fjárfestingasjóða í því að skapa sér stefnu sem stuðlar að sjálfbærni, nýsköpun og frumkvöðlastarfi. Pablo, líkt og Jamie, hluti af Young Global Leaders hjá World Economic Forum og kemur hérna beint frá ársfundi stofnunarinnar, Alþjóðaefnahagsráðsins í Davos í Sviss. Hann ætlar að flytja okkur erindi sem heitir Regenerative Models that Create Value for Enterprise and the Planet. Gefum honum gott klapp. Good morning. I'm so glad that the overarching way of arriving to this decade on January 2020 includes today the topic of alchemy, and I will complement what Jamie has said and the topic of alchemy, and there'll be a workshop later on we can work on these ideas more. And I think what will be one of the most important decades in human history, and we've seen a lot of amazing things in human history. So I'll use 3 stories, one from the past, one from just last week at Davos, and then one from the future. And I come at a moment that for me is very moving because last week 3 very close humans passed away. One YGL was very close to many of us, gone too soon at 37. The professor that had the biggest impact in my life and in many of us that have worked in innovation, Clay Christensen, passed away last week. His last lecture, he took, so when I graduated 15 years ago from business school, as I was thinking like many new in business, what's the role of purpose in business, of creativity? He took all his theories and had put them into what's now an article and a book on how you will measure your life. These lessons become very powerful when someone like that passes away after having had cancer, stroke. And he asked us to be very careful because we optimize so much on what we measure. And one of the beauties, I think, of Iceland is not just measuring and being attentive to the laws, aesthetic, climate-wise, the connection you have to Earth. I feel it a lot, and I was talking to Jamie in Costa Rica or in LA when there's an earthquake, when there's volcanoes. Like you cannot not be connected to the power that we're coming from. But it's so easy short-term to get stuck by something else because we're measuring something else, one more call. I work a lot in investment. It's so easy to do one more deal and like show up Monday morning and feel like, okay, as a very successful, insecure overachiever, you've achieved one more thing in your business relative to someone else. And we know even GDP, and that's the beauty of some small countries like Costa Rica and Iceland or New Zealand, that are questioning, rightly so, like it's not that profits are more important, but I think, red blood cells are important. I hope mine are in check so I don't die, but I don't only want to optimize for red blood cells. I want to live with purpose, and I think most of your companies, rightly so, should be profitable, otherwise, they're not working well, but
But there's some things that sometimes GDP and traditional profitability don't measure, and we know many people are looking beyond. But the most important thing that Clay said in the beauty of the profession of business is that most of us spend most of our working hours working. The quality of the way we relate to each other, the purposefulness of what we do, the interdependence of that and our values impacts a lot then how we come back home or we travel to. So I'll talk a little bit beyond business, but I think business is the best place to make this happen, because not only does it touch a lot of people who we make choices as consumers, as providers, but really we spend a lot of our lives. And what's sad is that most things on all the walls of all businesses sound the same. Like people are the most important thing. But is that really how we're dealing with each other? Most corporate responsibility initiatives have a similar thing, but is that really an accessory, or is it at the core of every leadership action? So I'll talk about a small country, so you can relate in many ways. After World War II, my uncle and a very good friend that will be in the story of the president, Cristina Figueres, her father, had seen, not a little bit from a distance, that first part of the 20th century, 2 world wars. They grew the first one as very young kids, and then they saw Second World War very real. And they were trying to found on better principles, and one of those was to be a democracy. And a fraud had happened. So the question is, what do you do in a case like that? Cristiana's father and my uncle were on the losing side of the fraud, went into exile. Cristiana's father decided to rally up a group of people that thought they should come back and protect this to become good ancestors to the future. Long story short, they managed to come back in all kinds of crazy, weird ways. And then this was before 9/11, like you could somehow send even weapons and stash in places. Took power, and 73 years ago came into power, and then abolished the army. That allowed them to come back to actually reinforce democracy. And why would you do that? If you still are not sure that your neighbors are under control, we sadly still live in one of the most dangerous neighborhoods in the world. 7 of the 10 most dangerous countries are our neighbors. Our country next door is right now taken over by a dictator supported by the Russian, Cuban, Venezuelan, and Iranian forces. Honduras, whose president I know very well, and whose brother has been indicted on drug trafficking charges, is basically has the 2 most dangerous cities of Central America taken over by drug trafficking. So it would seem very bold and audacious to take alchemically the pain of World War II and say we're just going to go no army. But then you think about it, and does a little army ever really defend a small country? No, it just becomes its own, the ego trying to become controlled. So what happened? Then they decided to put the resources to health and education, changing really not what you say, do people matter, but where do you put your resources? Leaving less guarded and much more focused on making a bold decision that my uncle was very blessed to be the first graduate of the class of 1952 of design of the Harvard School of City Planning. But in 52, Costa Rica was the most rural of countries. And in fact, when they met together early on, my uncle, Cristiana's father, after having eliminated the army, they said, we'll make half the country a national park. But that seemed a little too bold, so they settled on 1/4 of the country as a national park. Then what kind of companies grew up in a country like that was very poor, seemingly, in terms of natural resources? There's been 0 extractive industries. Even the gold is still on the ground. They built, like you have here, we have volcanoes, so it's now one of the world leaders in geothermal energy.
so we need no nuclear power for baseload. Water and hydro are like our batteries for about 50–60% of the power. And then wind, fortunately, gives the perfect climate hedge. When it rains less in Costa Rica in the 5 months, there is more wind. So we've had, for over 20 years, almost 100% renewable energy matrix. Not as a luxury of a rich country, just as a design of a country that was thinking of some other things other than like how to militarize itself through the 80s. And we did not get caught into the Cold War, as most of Central America did. So then that allowed even simple companies, simple I would say, because it's, I think, much easier to be the biggest local company if you sell the soft drinks and the local brewery. 5 years ago, the World Economic Forum went over 24,000 companies and found the 16 most truly sustainable ones. And one of them was from Costa Rica. And it was because it had done, for example, the first water-positive beer. So already having become carbon neutral in electricity, that seemed like one should be bolder. They had become water neutral, which is really hard for a beer company. That includes putting back into aquifers all the water you use for all your processes and all the stuff you put in and all the chain to bring back all the waste back. And they went a little bit further and became water positive. So it does allow a lot for innovation. So that was the past. But then what happened in the middle, and I'll tell this past story to then come to the present. As well as that was going in the 70s, a lot of bad incentives came up. For example, people thought, okay, with the land that we're not using, why don't we grow more cattle? Seemed like a good way to get people to work. It was very badly guided. At that point, 70% of the country was covered by forests. About 45% of the country was cut down to put cows in really inefficient ways at about a cow a hectare, to sell meat in a way that was so inefficient that did not really create any social wealth or environmental wealth. But what happens when you make a mistake? Do you then just stop and say, okay, let's try to stop making mistakes? It's like if you had a bad relationship, like do you stop drinking poison, or do you drink less poison, or you kill less fish? Like that's too low a standard. Fortunately, when that happened, a lot of the same people who were still alive and had been very visionary thought, we should go for something more regenerative than just keeping the 21% of the country that's left, partly because it was national park, protected. So in the last 23 years, Costa Rica was able to not just stop deforestation for these ridiculous things like raising cattle. And I think I'm not against all cattle raising. I'm just saying like that was really misguided in every way. It was a bad economic decision, a bad environmental decision, and no one really benefited. But then the policies were about paying for environmental services. It was a kind of carbon tax that was very pioneering, which would pay for the people preserving and regrowing forests, a charge to the people who were, using oil for cars, since it's all imported. And in the last 23 years, we went from 21% tropical forest coverage to 52%. That's 218% growth. Many people right now at the Amazon are trying to go for 0% as a goal. But that's too low a goal. Not only are low goals not energizing, they decrease the alchemical sense of possibility. They decrease the value add. And what happened in that time? GDP tripled and population doubled. So it also broke a trade-off, whether you conserve and stay poor and don't grow and humans don't grow, or you're trying to preserve the environment, but then at a cost. And what happened? We're going to be meeting several friends in 3 weeks, at one of the blue zones. I hear that it's been on TV a little bit, this context of what are these 5 zones that National Geographic found around the world where people are most likely to live over 100. One of them happens to be in Costa Rica, and I got to spend the last 2 weeks before Davos there with Christiane Figueres, reflecting actually on longevity of self and planet.
on average, the tourists that go to Costa Rica are spending 4.5 times what they spend on average on a day in Cancun. Because like a generic hotel, all-inclusive, one is not even necessarily cheaper to build than an eco-hotel in a national park. In fact, the average Marriott in Cancun costs about 2x what an average eco-resort costs to build. But there is a business way of including regeneration, not even sustainability, that helped us in those 2 decades make that every Costa Rican thought preserving and regenerating forests was much better than having a random cow sitting there. Because there were people coming from Germany and New Zealand and stuff who thought being able to see birds. There is in 0.01% of the land mass of the planet in Costa Rica, 4.8% of the biodiversity, about as much as Canada and the US. For some people who value that, being able to spend $150 a day to go see birds and animals they would never be able to see otherwise is valuable. And then the locals who maybe hunted a bird are now great bird guides because they already knew the line of the terrain and they can do that 100 times rather than get paid once to kill one animal. And then this becomes less of a corporate mantra and something that a whole set of citizens can deeply engage with. And not just citizens, but visitors who, in their own visits, through appreciation, enhance the value of what businesses, as it was said before, who value experiences ever more. Because if you buy a thing that is a little can that's worth more than gold, you're buying maybe the concept, you're maybe buying the experience of the transaction, but as people buy more experiences, I feel places like Iceland, no matter what business you're in, could be in regenerative healthcare or in working in biomechatronic limbs, if you do it in a context that people value and is enabling, real economic and social value comes. So let me go to the present. Last week was the 50th meeting at Davos. So I think many people were wondering, okay, what great that a lot of the world, people in formal positions of authority, for a lot of history had been mostly men. It's getting better, but getting better very, very slowly. We're 20 years from probably being in Mars and having computers with more processing power than all human brains, being able to 3D print a liver, and probably 180 years from like having the same salary for men and women for the same job. Like really, it is incredible at the rates at which we think it's acceptable to advance when things are advancing in parallel exponentially, and as we're maybe a decade away from destroying 90% of all life that has evolved over 4.5 billion years. I had been in this blue zone with Christiana, and she's launching her book on February 25th. On the role she had with the Paris agreements, it was very interesting when she went to talk to countries such as Saudi Arabia. Imagine being at the private sector in Saudi Arabia rather than in Iceland, trying to make a compelling argument for a world beyond an addiction to fossil fuels. Probably shaming and screaming is not going to get you there the fastest. So how do you do the alchemy? From empathy. So she spent a fair amount of time with people in Saudi Arabia on 5 trips, sitting, sensing of what it would feel like to be a good ancestor to the future, but in a pragmatic way. And one of the things that came up that was very compelling to them is that it is so unbelievably hot, and Jamie and Al Gore share some of the slides where you can see what's happened, say, in Pakistan, in Bangladesh, in many of the countries that were very warm and just people dying daily at 55-degree temperatures. Imagine what the Saudis have mapped that it looks like to live in Saudi, for every Saudi. So this is not even like, are you in favor or against fossil fuels? Like, you don't even need to shame people to say, like, can you imagine living in 2050? Like not even air conditioners can pump thermodynamically heat out for survival. So they just sensed there's another conversation also worth having of just something has to transition just
for how the whole planet's temperature allows for even human survival. So she's had a podcast for the last year with people like Greta and David Attenborough called Outrage and Optimism. Because I feel that is what businesses need to sense today. If all you have is concern, you are not paying attention. You are squandering your life. Do not squander your life. Concern is too low an emotion. For the environment and the planet and us and the future. But if you already have tapped into outrage, I would say despair is the wrong emotion too. Because you that have resources, that have intelligence, that have passion, that have connection, are in despair, then where are we going to build the alchemy to create a solution? So she's been, and we were with some beautiful humans like Paul Polman, and then even the CEO of Danone and some others who've trying to get this message, which is that it does make sense to be a stubborn climate optimist. Why? How? But stubborn because I think resilience is very important these days. But resilience can come from joy and creativity and art. I don't think this has to all be like horrible. Like when you feel outrage, you can transform it into dancing and alchemy. I think it needs some stubbornness because you don't want to be easily disappointed by the first thing you stumble on. You're going to stumble on many things. But also optimism is not just like a child praying that Santa comes in Christmas. It's more like last week we had a beautiful dinner with Jane Goodall, who at 85 had just come from Africa, tending some elephants. And she was there at Davos on a bet to spend the money, resources to plant 1 trillion trees. No single thing will get us to the other side, but everything together. And I had seen the boldness of someone say, okay, we need power to come back into protecting a democracy, and let's get rid of the army. For 72 years, I've lived in a country that just did a bold decision and focused attention somewhere else. So I think planting 1 trillion trees for someone that has the presence at 85 of Jane Goodall can certainly happen. I was at this blue zone place in Costa Rica where people have the highest chance of living 100. They don't go to the gym because they just walk naturally every day. They don't go to meditation, mindfulness sessions because everything is always available for you to marvel at. So all day can be, you move naturally. They don't go to purpose seminars. They talk to each other about their daily sense of life and purpose. I talked to one of them at 104. He showed me his garden. And this is what he said at the end. He's like, Pablo, but just wait. In about 5 years, this is going to look even more splendid. So this is someone at 104, not just not afraid of dying, but telling a younger one, like, the excitement of what nature is going to keep doing by just allowing it to keep going up. In that place, all those beaches are protected by these turtles who travel about 10,000 kilometers every 80 years to lay eggs in the same place. Because of that, all the 5 beaches next to it cannot build 200 meters from the coast. No matter if you're the most powerful or rich or great business idea. But then many people have benefited from that because there is such a beauty of being next to a beach where the turtles help you protect yourself to create something that no beachfront development would do. So I'll show you just one quote, and the people who want to come to the workshop in the afternoon, we're going to do this in practice. You're going to get a preview of Christiana's book on what a regenerative mindset would look like. And I think it bridges the gap between how nature works, which is regeneration. A lot of it is an allowing. You just support what wants to emerge.
and how humans have organized. We've organized ourselves for a while around extraction and hierarchies and very sadly male-driven pyramid-like structures. So now we have the time to redesign human presence on Earth. That is the beauty of the alchemical decade we're in. Redesign human presence on Earth. And we could do it driven by human creativity, problem solving, and fierce love for the planet. And I think the ferocity of love is the kind of emotion that changes outrage into stubborn optimism. So, and now a story from the future. Let's say someone is here in Iceland or in Costa Rica in the year 2100. And they were remembering that decade of 2020 to 2030. And they were thinking of what it felt like going into the next 100 years to 2200. What should they remember from us in small countries, very, very connected to the elements of nature? Where it seems at the company level and country level, even though sometimes it feels like it's hard to come together, if you look at it from a distance, from that pale blue dot, when they first take that shot and we look back at ourselves as a planet, and then every king that has tried to take over an empire, every abuser that thought through power would capture something that wasn't there, everything you thought money alone could maybe protect you from has been fought there. And then we feel the earth, and you know, when the volcanoes and the earth really moves, it can be very humbling, it can be very empowering. We come back to our businesses and we think, imagine how many people are spending most of their life's time and attention there. How the decade was able to use nature's regenerative principles to redesign how we interact in this planet. How blessed we were to be alive then. Not only alive, but alive and with access to knowledge. Not only alive with access to knowledge, but in a place of a scale where we could totally imagine within a decade, collaboratively, co-creating, as complicated as it seems to often make a decision of even what flavor of pizza to order for a meeting. That maybe because the stakes are bigger, our ability to make up bolder choices will be easier. Because it's not only the morally right thing, but last week at Davos, it was just very fresh, the letter, for example, of Larry Fink from Blackstone, one of the biggest wealth holders in the world, over $7 trillion of assets. I'll let you read it and decide the authenticity of the motion, but at least the conversation has changed, we'll never go back. So I'll close with this on the year 2100. What would you want to be remembered for in your businesses when you and your kids are gone, and your products are gone, and your experiences are just memories? How that could relate to some of the best that maybe by being close to Iceland, you're able to bring into the world. The way some of us who grew up in smaller countries have also thought how we become channels for what we heard and learned from blue zones, from both conservation, stupid policies, and then regeneration. And especially this sense from Joy, how can you be a stubborn climate optimist? Not because it's easy, but because it should be done. I think it'll prove to be the most beneficial financial thing to do anyway. I think you would be undertaking very stupid risks if you did not do this fully and just thought of it as a
side CSR sustainability initiative. I think those who boldly do this will also be the true wealth creators of the second half of the century. So it's very exciting to start this decade here with you. And in the workshop, in the little bit after the break, I'll guide the people who want to come through a way of actually putting some of this in practice and to try to do it from the future and not the past with a beautiful methodology from the youth theory at MIT. So thank you so much, and looking forward to spending the rest of the day with you. Thank you so much, Pablo. Bara til útskýringar, hann vísaði mikið í Kristína Figueres, og bara til að útskýra hver hún er fyrrverandi framkvæmdastjóri rammasamnings Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar og er svona alkemistinn, konan leiðtoginn á bak við þessar alþjóðlegu samningaumleitanir til að ná Parísarsamkomulaginu til dæmis. Og gaman að nefna það að Halldór Þorgeirsson sem situr hérna innar í salnum, formaður loftslagsráðs, hann vann mjög náið með Kristínu Figueres. Bókin hennar er að koma út á næstu vikum, þannig við mælum með því að þið fylgist með því. Hringrásarhagkerfið er byggt á þeirri grundvallarreglu að hanna burt úrgang og mengun, endurnýta vörur og efni og endurnýja eða endurbyggja náttúruna í leiðinni. Kannski vísa eins í regenerative models sem er orðanotkun sem Pablo talaði sem er þessi endurlífgun eða endurnýjun. Það er ekki nóg að tala bara sjálfbærni, að við skilum jörðinni eins og við komum að henni, heldur þurfum við að gera betur. Hringrásarhagkerfið hefur verið kallað stærsta viðskiptatækifærið sem okkar tegund hefur séð og í raun eina leiðin inn í framtíðina. Lönd eins og Finnland ætla að verða hringrásarhagkerfi árið 2025 og nú þegar er verið að mennta 70.000 nemendur í Finnlandi í anda hringrásarhagkerfisins. Já, núna komið að því að ef við höldum áfram þessum góðu hugveggjum sem við erum að fá hérna til okkar frá ýmsum aðilum, við ætlum að hugsa stórt í beinni. Í snörpum erindum þá fáum við að heyra lifandi raundæmi úr íslensku atvinnulífi. Það eru leiðandi fyrirtæki sem ætla að lýsa hérna vegferð sinni í átt að hringrásarhagkerfinu, áskorunum og tækiförum, og það eru metnaðarfull markmið þeirra í framtíðinni og hvaða markmið ætla þau að ná á næstu 12 mánuðum. Þau koma svo aftur til okkar að ári liðnu og segja okkur frá þessari vegferð. Og við ætlum að heyra sem sagt frá 5 fyrirtækjum. Það eru Pure North Recycling, Orku náttúrunnar, Össuri, Vistorku og Klöppum, grænum lausnum. Og við byrjum ballið með Pure North Recycling. Þau endurvinna plast með umhverfisvænum orkugjöfum og jarðvarminn sem er þar í aðalhlutverki. Og í dag er Pure North Recycling eina fyrirtækið á Íslandi sem endurvinnur plast að fullu. Sigurður Halldórsson er framkvæmdastjóri og hann flytur erindið Endurvinnum á Íslandi. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Heimurinn, hann er stútfullur af plasti. Við notum plast í allt mögulegt, til dæmis út í matvæli og drykki sem kemur í veg fyrir matasóun og gera okkur kleift að flytja vörur á milli staða. Í heilbrigðiskerfinu tryggir plastið hagkvæmni í rekstri og áhættustjórnun. Plast er létt og það er ódýrt. Úr því hversu einfalt er að framleiða plast höfum við framleitt 8,3 milljarða tonna af plasti en lítið hugsað hinn endan endurvinnsluna. 93% af öllu plasti er ekki endurunnið. Við eigum að minnka notkun á plasti, endurnýta og endurvinna. Pure North notar aðeins vistvæna orkugjafa og er jarðvarminn í aðalhlutverki. Vinnsluaðferðin okkar byggir á íslensku hugviti og það að nota hreina orkugjafa í stað kjarnorkuolíu gefur okkur forskot bæði rekstrarlega og gagnvart umhverfinu. Lífsferilsgreining á vinnsluaðferðum okkar sýnir að mikill munur er á kolefnislosun miðað við sams konar verksmiðjur í Evrópu og Asíu. Niðurstöðurnar eru afgerandi. Með vinnsluaðferðum Pure North er alltaf 90% lægra sótspor. Við framleiðum því umhverfisvænsta plast í heimi og getum það komið 100% í staðinn fyrir nýtt plast. Plast er í rauninni frosin olía og fyrir hvert tonn sem er endurunnið
má spara alltaf 1,8 tonn af olíu sem fyrir framleiðslu á nýju plasti. 20.000 tonn af endurvinnanlegu plasti falla til hér á hverju ári. Markmið okkar hjá Pure North að endurvinna allt þetta plast. Ef það tekst, þá samsvarar það kolefnislosun 7.000 jarðarbúa eða 1.000 Íslendinga. Já, af því að við Íslendingar, við erum umhverfissóðar. Við mengum 7 sinnum meira heldur en meðal jarðarbúi. Það 7 sinnum. Nú í byrjun febrúar fer í gang verkefni Þjóðþrif, þar sem framsýn öflug íslensk fyrirtæki hafa skuldbundið sig til að koma öll sínu plasti í vottaða endurvinnslu hér á Íslandi. Þetta samfélagslega ábyrgð í verki. Í upphafi var draumur okkar að koma á lega endurvinnslu á Íslandi, en draumar eru fljótir að breytast og stækka. Nú markmið okkar fyrir komandi ár háleitt. Það að segja að hafa áhrif á endurvinnslu á heimsvísu. Með samtali og samvinnu við erlenda aðila höfum við nú séð að við erum komin með þekkingu sem getur nýst víða heim og haft áhrif til batnaðar. En áður en við förum í að breyta heiminum nokkuð mál sem við þurfum að klára hér heima. Það fylgja því ýmsar hindranir að byggja upp nýja atvinnugrein á Íslandi. Kerfið gerir ekki ráð fyrir endurvinnslu og stærsti hluti af endurvinnslurhafnum flutt óunnið út og tapast þar með bæði störf og verðmæti úr landi. Það ljóst að innan fárra ára verður þetta bannað og stefna Evrópusambandsins skýr í þessum efnum. Hver þjóð á að vera ábyrg fyrir sinni endurvinnslu. Síðan vitum við ekkert hvað verður plastið þegar það komið út fyrir landsteinana. Þetta algjörlega ábyrgðarlaust. Við þurfum líka að ræða ábyrgð framleiðenda. Af hverju erum við enn með óendurvinnanlegar umbúðir á markaði? Ísland eftirbátur þegar kemur á umhverfismálum. Sótspor frá sorpi þrefalt hærra en í nágrannaríkjum okkar og eykst með hverju ári á meðan aðrar þjóðir hafa náð að draga verulega saman í þessum málaflokki. Hrein ímynd okkar í lykilhlutverki þegar kemur á kynningu á okkar stærstu atvinnuvegum. Fiskveiðar, ferðaþjónusta og landbúnaður reiða sig á þessa ímynd og eigum þau mikið undir að taka á þessu að festu. Góðu gestir, ég hef ekki hitt nokkur stjórnmálamann, forsvarsmann í atvinnulífinu eða hjá hinu opinbera sem ekki vill koma þessum málum í betri farveg. En sveitarfélög og ríki þurfa að koma inn með mun meiri krafti, bregðast við svo hægt verður að ná þeim markmiðum sem þegar hafa verið sett. Við eigum að hugsa umhverfismál í debit en ekki kredit. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Sigurður Halldórsson fyrir glæsilegt erindi. Það svo fyndið Íslandi svo lítið, hann bara Siggi litli bróðir æskuvinkonu minnar. Takk fyrir þetta. Jarðhitagarðurinn hluti af Orku náttúrunnar sem eitt af dótturfélögum Orkuveitu Reykjavíkur, fyrirgefðu. Fyrirtækið var stofnað árið 2014 og starfa þar nú 90 einstaklingar. Orka náttúrunnar framleiðir og selur rafmagn og heitt vatn til allra landsmanna, einstaklinga og fyrirtækja. Ólöf Andrésdóttir, yfirverkefnastjóri jarðhitagarðs Orku náttúrunnar, flytur hér erindið sporlaus vinnsla, breyttir tímar. Gefið henni gott klapp. Hvernig getur grænt orkufyrirtæki gert ennþá betur? Jarðhitagarður Orku náttúrunnar verkefni sem snýst að auka enn frekar, skapa aukin verðmæti úr auðlindum helliseiðvirkjunar. Til þess að verkefni svo jarðhitagarðurinn geti orðið að veruleika þá þurfa allar einingar fyrirtækisins að koma að því. Þetta samvinnuverkefni þvert á allt fyrirtækið, allt frá auðlindarannsóknum yfir í framleiðslu
og sölu og allt þarna á milli. Grunnmarkmið verkefnisins að nýta auðlindirnar okkar betur, að skapa verðmæti og að stuðla að nýsköpun í jarðvarmatengdri vinnslu. Og þessi fjölnýtingarhugsun raun og veru mjög rík innan orkuveitu samstæðunnar. Eins og staðan í dag þá höfum við skipulagt yfir 100 hektara svæði framan við Helliseiðarvirkjun, en þetta samsvarar 140 fótboltavöllum. Þarna viljum við sjá starfsemi rísa sem nýtir auðlindir beint frá virkjuninni. Og það mjög gaman að geta sagt frá því að í fyrra hóf fyrsta fyrirtæki starfsemi sína í jarðhitagarðinum. Þetta fyrirtæki heitir Janúarráðstefna og þau sérhæfa sig í ræktun örþörunga sem þau nýta til að framleiða omega-3 olíu. Og það sérstaklega spennandi vegna þess að menn hafa trú á því að þörungar verði lykillinn á því að leysa fæðuvandamál framtíðarinnar. En það sem okkur dreymur stóri draumurinn í okkur að skapa arðbært hringrásarhagkerfi og leið að eyða vinnsluspori Helliseiðarvirkjunar. Ef við horfum okkur aðeins nær til næstu 12 mánaða, þá dreymir okkur að hefja nýtingu á fleiri auðlindastraumum í jarðhitagarðinum. Það eru fjölmargar áskoranir á þessari vegferð og eitt af því sem hefur reynst okkur erfitt að áætla hvað við eigum mikið til á hverjum auðlindastraumi og þá hvað við erum aflögufær með og hvernig kemur það til með að þróast til lengri tíma litið. Hver verður staðan eftir 5 ár eða 10 ár? Önnur áskorun sem við erum að fást við hreinsun á jarðhitagasinu. Jarðhitagasið okkar blanda af ólíkum gastegundum. Koltvísýringur 60% af blöndunni, en við viljum einangra koltvísýringinn úr gasinu þannig að hægt sé að hagnýta það til dæmis fyrir gróðurhús eða ræktun þörunga. Síðasta áskorun sem við langar að nefna og svo ekki síst mikilvæg, og það að fá allar einingar fyrirtækisins til að fylgja sér á baku verkefni eins og jarðhitagarðinn og sjá það sem sitt verkefni. En þetta ekki bara áskoranir, það fullt af tækifærum þarna líka. Við sjáum til dæmis tækifæri í því að geta skapað verðmæti úr auðlindum sem hingað til hafa ekki verið nýttar. Við getum aukið fjölbreytileikann í viðskiptavinahópnum okkar og svo það sem ekki síst spennandi nýsköpunarelementið því að svona verða ný störf og jafnvel nýjar atvinnugreinar til. Carbfix-verkefnið frábært dæmi í raun og veru allt þetta. Carbfix-verkefnið snýst að steingera koltvísýring og binda hann þar með varanlega. Og í dag Carbfix ein af þeim vörum sem stendur fyrirtækjum í jarðhitagarðinum til boða. Og Carbfix spila líka mjög stórt hlutverk í því metnaðarfulla markmiði sem við hjá Orku náttúrunnar höfum sett okkur að gera Helliseiðarvirkjun eða vinnsluna sporlausa. En svo þetta líka bara gríðarlega góður business því að þetta verkefni hefur sparað okkur 13 milljarða. En þegar við erum að tala vinnsluspor og kolefnisspor, þá held ég að sé rosalega gott að við stígum aðeins tilbaka og sjáum stóru myndina. Því eins og þessi samanburður sýnir að þá erum við í raun og veru að standa okkur alveg þokkalega. Við erum mjög græn, en við sjáum samt þarna tækifæri til þess að gera ennþá betur. Og það það sem við ætlum að gera. Til þess að stuðla framþróun jarðhitagarðsins, þá þurfum við á fólki að halda með frjóar hugmyndir. Við þurfum að í góðu samstarfi við leyfisveitendur okkar og við þurfum að laða að fjárfesta, bæði innlenda og erlenda. Við erum hluti af lausninni og við viljum hjálpa fleiri fyrirtækjum að vera það líka. Við getum boðið fyrirtækjum umhverfisvænar auðlindir, en við getum líka verið plattform sem tengir saman ólíka aðila, ólík fyrirtæki og stuðla þannig að hringrásarhagkerfinu. Takk fyrir mig. Þökkum Ólöfu Andrésdóttur hjartanlega fyrir. Og næst það Össur. Össur alþjóðlegt heilbrigðisfyrirtæki, heilbrigðistæknifyrirtæki sem hannar og framleiðir stoðtæki, spelkur og stuðningsvörur með það að markmiði að bæta hreyfanleika fólks. Þau leiðandi á heimsvísu, hjá þeim starfa 4.000 starfsmenn í yfir 25 löndum
Og það Bergþóra Hlíðqvist Skúladóttir, umhverfis- og öryggisstjóri hjá Össurim sem flytur erindið. Sjálfbærni í vöruhönnun, áskoranir og tækifæri. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Hjá Össuri starfa 4.000 manns í yfir 26 löndum og við markaðssetjum lækningatæki út allan heim. Við finnum fyrir aukinni pressu bæði frá okkar starfsfólki og okkar ytri aðilum að taka enn frekari ábyrgð á okkar umhverfisáhrifum og við tökum pressunni fagnandi því að við höfum metnað til að standa okkur vel. Okkar helstu áskoranir þegar kemur að hringrásarhagkerfinu annars vegar úrgangur frá okkar framleiðslu og þar sífellt verið að leita leiða til að draga úr sóun og auka endurvinnslu. Hins vegar stóra málið í okkar huga þó vörurnar okkar sem fara á markað út allan heim og við vitum lítið hvar þær enda. Því höfum við skoðað ýmsu hliðar á okkar vörum undanfarin 3 ár og öll sú vinna fer nú inn í verkefni sem við köllum saman til sjálfbærni. Þar verður hönnunarferillinn hjá okkur endurskoðaður með það markmiði að draga úr neikvæðum umhverfisáhrifum frá okkar vörum. En áður en lagt af stað í svona viðamikið verkefni þarf að skilja hver eru umhverfisáhrifin frá okkar vörum í dag og hvar liggja tækifærin til að draga úr þeim. Það efnisvalið eða umbúðirnar, framleiðsluferlið, það aðfangakeðjan? Þessu svörum við með því að gera lífsfélagsgreiningu á okkar lykilvörum og það langt komið. Við höfum undirbúið okkur vel, við höfum tekið þátt í norrænu verkefni hringrásarhagkerfið, unnið flott verkefni í samstarfi nýsköpunarsjóði námsmanna, fengið utanaðkomandi ráðgjöf og nú erum við með fullan stuðning frá okkar framkvæmdastjórn í þessari vegferð. En það líka lykilatriði að ábyrgðin sé þar sem ábyrgðin því þar gerast þörfanir. Við þurfum líka að fræða okkar starfsfólk og virkja kraftinn sem þar býr til góðra verka. Hér þarf að taka tillit til mismunandi menningar okkar starfsfólks því umræðan umhverfismál komin mislangt á milli landa. Hvað í rauninni sjálfbær vöruhönnun og hvaða raunhæfu lausnir í boði. Langtímamarkmiðið að koma í veg fyrir sóun auðlinda strax í upphafi hönnunarferilsins, hvort sem það á hráefnum og orkunotkun og að vörurnar okkar nýtist áfram þegar hættir að nota þær bæði inn í hringrás eða sem hráefni í nýjar vörur. En hvert á planið 2020? Jú, við ætlum að endurskoða hönnunarferilinn með tilliti til lífsferilsvörunar og innleiða raunhæfar lausnir til að fylgjast með umhverfisáhrifum vörunar strax í upphafi hönnunarinnar sem gerir hönnuðinum mun auðveldara að meta áhrif sinna breytinga. Umbúðir, þær eru hluti af vörunni og þar unnið að úrbótum í þessu verkefni. Við höfum sett okkur það markmið að draga úr plast í umbúðum 50% næstu 2 árin og hér hægt að innleiða breytingar mun hraðar inn í vöruhönnuninni sem gerir þetta gríðarlega spennandi og það mikill hugur í fólki. Það eru ýmsar áskoranir þegar unnið að svona stóru verkefni. Í fyrsta lagi þá gilda bara mjög strangar reglugerðar kröfur lækningatæki sem mjög eðlilegt og því öryggi vörunar alltaf í fyrsta sæti hjá okkur. En þessar kröfur geta þó hægt á úrbótum í umhverfismálum. Og markaðssvæðið, vörurnar okkar eru seldar út allan heim og því þetta áskorun að ná utan alla markaðssetninguna. Hér þarf að byggja upp innviði til að láta keðjuna virka og það kostar tíma og peninga. Hér eru líka fá raunveruleg dæmi og það getur verið snúið að vera brautryðjandi. Og það ljóst að endurskoðun á hönnun og markaðssetningu getur aukið kostnað og hægt jafnvel á hönnunarferlinu og það að sjálfsögðu áskorun fyrir fyrirtæki sem skráð á markað. Hér þarf því að vanda til verka til að tryggja að skammtíma kostnaður leiði til langtíma sparnaður. Við sjáum þetta fullt af tækifærum með bættri nýtingu auðlinda og aukinni hringrás, það minnkar kostnaður í framleiðsluferlum. Við munum sjá betri útkomu í okkar umhverfisbókhaldi sem skila sér í ánægðara starfsfólki, viðskiptavinum og fjárfestum. Allt þetta gott efni í sjálfsmynd fyrirtækis. Spurningin sem brennur hjá okkur hver getur notað okkar aukaafurðir, hvort sem það úrgangur frá framleiðsluferlum eða vörurnar okkar þegar búið að nota þær. Og hér höfum við leitað
út allt að ýmsum lausnum án mikils árangurs ennþá, en við horfum vonarauga til samstarfs við Pure Not Recycling. Við höfum lært mikið í okkar undirbúningsvinnu og reynslan mjög mikilvæg. Á þessum tímapunkti teljum við helst geta miðla okkar reynslu við skipulag og innleiðingu stóra verkefna þvert á deildir í alþjóðlegu fyrirtæki. Við horfum bjartsýn fram á veginn en verkefnið stórt og því eru væntingarnar raunhæfar, en við erum rétt að byrja. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Bergþóra. Markmið vistorku að stuðla að framleiðslu umhverfisvæns eldsneytis með sjálfbærri nýtingu lífræns hráefnis sem fellur til á Eyjafjarðarsvæðinu. Umhverfisáætlanir, kolefnisbúskapur, umhverfisímynd fyrirtækja, stofnana og sveitarfélaga á svæðinu einnig stór hluti af verkefnum félagsins. Sigurður Ingi Friðleifsson, framkvæmdastjóri Orkuseturs sem vinnur náið með vistorku, flytur okkur erindið fullkominn fitu farvegur. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Ég ætla að segja ykkur frá einu af verkefni vistorku fyrir norðan sem unnið í samvinnu við veitufyrirtæki Norðurorku og auðvitað hefur magnað Orkusetur. Það sem við höfum horft til að þó að heimurinn sé kringlóttur, þá einhvern veginn svo fáralega margir ferlar þannig línulegir. Það eitthvað framleitt og síðan það bara neytt og síðan urðað. Það eitthvað stórkostlega bogið við það í lokuðu kerfi eins og heimurinn okkar Og eitt af þessum verkefnum sem við höfum farið í að grípa inn í eitt svona feril, snúa af dæmigerðu ferli þar sem að olía notuð til matargerðar og því miður, oft á tíðum, urðað eða hellt niður. Við viljum nýta þessi verðmæti betur, en það líka ákveðin kostnaðar sparnaðar fólginn í þessu vegna þess að þetta ekki mynd af suðrænum hellum þarna. Þetta sem sagt fita í fráveitukerfi. Við erum sem sagt með kransaðastíflur í kerfunum okkar og með því að breyta notkun á matarolíu getum við minnkað það. Þess vegna innleiddum við þessa grænu trekt sem alveg geggjulausn og mjög einföld til þess að raun og veru gera almenning og fyrirtækjastofnanir að söfnunaraðilum. Þetta auðvitað áskorun, við gáum þetta raun og veru til íbúa en við vorum eiginlega háð því að þeir myndu gerast sjálfboðaliðar og vinna þetta á þess að fá borga fyrir, sem auðvitað áskorun en gekk mjög vel fyrir norðan og mikil heimtun yfir 3000 heimili þegar byrjuðu að nota þetta. Við þurftum líka raun og veru að tryggja að hægt væri að skila þessu inn með mjög auðveldum hætti. Það gerðum við bara með svona auðveldum lausnum, þannig að það mjög auðvelt að henda þessu inn þegar þetta komið í flöskurnar. Sjálfur hef ég safnað mörgum lítrum af mínu stóra heimili. Síðan endar þetta í lífdíselverksmiðjunni okkar, Orkey, sem framleiðir náttúrulega umhverfisvænasta lífdísil í heimi með íslensku metanóli og íslensku heitu vatni og íslensku raforku og býr til þennan gæða lífdísel sem við notum með ýmsum hætti og það mjög mikilvægt svo fólk hafi áhuga á því að því að eins og ég sagði það ekki borga fyrir það að taka þátt í þessu að vita að fara í góða hluti eins og strætó, í raforkuframleiðslu í Grímsey, á skipshamherja og jafnvel malbiksframleiðslu. Þannig að þetta geggjuð vara sem kemur í staðinn fyrir innflutt mengandi jarðefnaeldsneyti. En á þessu ári draumur okkar að fara í útrás og gera raun og veru nánast alla landsmenn, stofnanir og fyrirtæki að lífdíselframleiðendum og hjartalæknum fyrir fráveitukerfin sín. En það auðvitað margt flókið og við viljum endilega fá einn betra kerfi eins og við erum með fullkomið kerfi í þessum bransa þar sem allt skilast inn bara vegna þess að það gott skilakerfi þar sem var borga fyrir að safna þessu. Við þurfum meira svoleiðis lausnir líka fyrir
leiðindaefni eins og olíur. Það líka von okkar að búa til svona viðurkenningakerfi, leyfarnar, sem að veitingahús geta fengið viðurkenningu ef þau haka í sér réttu box, setja allan lífrænan úrgang í moltugerð, að öll matarolía skili sér til okkar og að þeir hafi virt matarsóunarkerfi. Það sem við erum raun og að gera er við erum að reyna að hætta að henda verðmætum og nota þau frekar til þess að fjárfesta í verðmætasköpun, snúa þess af leið og búa til ný verðmæti. Af því það er einhvern veginn þannig að það er rosalega svona hæp og stemning fyrir línulegri nálgun, straumlínulögun og hraða, en stundum er bara mikilvægt fyrir samfélagið að auka flækjustig á ferðalagi auðlinda í gegnum kerfið okkar. Þannig eykst verðmætasköpun og umhverfisáhrifin bætast. Það er nefnilega algjör misskilningur að sé ekki hægt að eyða sömu krónunni tvisvar. Það er bara mjög mikilvægt að láta hana fá sem flesta snertifleti á leið sinni í gegnum hagkerfið. Þannig í raun og veru virkar hringrásarhagkerfið. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir Sigurður Ingi. Þá það klappir, grænar lausnir. Klappir eru hugbúnaðarfyrirtæki sem þróar hugbúnaðarlausnir á sviði umhverfisstjórnunar. Klappir bjóða upp á hugbúnaðarlausnir fyrir fyrirtæki og stofnanir sem vilja koma á fót stafrænum innviðum hjá sér í þágu umhverfismála. Og það er Þorsteinn Svanur Jónsson sem er framkvæmdastjóri viðskiptaþróunar. Hann flytur erindið. Innviðir hringrásarhagkerfis. Hvað þarf? Gjörðu svo vel. Kærar þakkir, virkilega gaman að vera hérna með ykkur í dag að spjalla aðeins hringrásarhagkerfið. Ég ætla að fara aðeins yfir það sem við erum búin að vera að gera og höfum fram að færa þarna fyrir fyrirtæki sem ætla sér að vinna í hringrásarhagkerfinu og leggja svona aðeins fram hvað við sjáum fyrir okkur við getum gert fleira á næstu 12 mánuðum. Nú eins og þið flest kannski þekki þá erum við búin að vera að vinna þessum stafrænu innviðum umhverfismála á Íslandi seinustu árin. Og þessum innviðum er ætlað að gera sem flestum kleift að sinna umhverfismálum sínum á mælanlegan og markvissan hátt. Og við höfum verið að vinna þessu með alveg ótalmörgum samstarfsaðilum. Og inn í hringrásinni þá höfum við verið að vinna með úrgangsaðilum í því að kortleggja hvar úrgangur verður til, hvernig hann er flokkaður og hvar endar hann. Og þetta er búið að vera virkilega gott samstarf og allt er þetta unnið innan þeirrar hugsjónar að það er gagnabyltingin, það er hrein stafræna bylting, fjórða iðnbyltingin sem mun styðja okkur í átt að betri heimi. Þetta ógrynni af gögnum sem verður til í stafrænu byltingunni mun hjálpa okkur að svona lýsa upp leiðirnar sem við þurfum að fara til að geta tekið markvissar aðgerðir og mælt árangurinn og því við þurfum að gera meira af árangursríkum aðgerðum og minna af árangurslausum. Þannig að við höfum mjög mikla trú á gögnum og upplýsingum. Og við trúum því að eftir nokkur ár verðum við búin að gagnavæða heiminn og mælavæðan að því marki að við getum virkilega byrjað að lesa vel í umhverfi okkar. Og Klappir er búin að vinna á mörgum sviðum. Við reynum að mæla mengun hvar sem hana er að finna. Og við mælum eldsneytisnotkun, við mælum vatnsgæði, við mælum hvað eina það sem snertir umhverfismál. En í úrgangnum þá stöndum við einhvers staðar við útganginn á verðmætanotkun fyrirtækja og mælum magnið af úrgangi sem að fellur til. Við mælum það í hvaða flokka þessi úrgangur er flokkaður. Við mælum í hvaða magni, hvenær hann fellur til og hvar nákvæmlega. Og við teljum að það er mjög margt meira sem þú getur gert við þessi gögn. Eitt er náttúrulega að kortleggja hvernig reksturinn er og hvar þú ert með mestu tækifærin. En við trúum því að framtíðin í nýtingu og aukaafurða liggi ákveðinni markaðsvæðingu og gervigreind. Og þetta eru tveir hluti sem ég ætla núna að byrja að segja ykkur frá. Við ætlum að halda áfram að sjálfsögðu að hjálpa fyrirtækjunum okkar að skilja úrganginn sinn
að skilja hvar þú getur skilið verðmæti frá úrgangi. Og ég trúi því að í framtíðinni hættum við að tala sorp og úrgang, við tölum aukaafurðir. Og þessar aukaafurðir eru náttúrulega ekkert annað en hráefni. Og þetta hráefni má síðan nýta í nýja framleiðsluferla. Og við viljum nota okkar stafrænu tækni í að búa til eða allavega stuðla að miðlægum markaði fyrir aukaafurðir og fyrir hráefni. Og við trúum því að þetta muni gera fleirum kleift að losa sig við þessi hráefni á miðlægan markað og fleiri sjáu sér leika á borðið við að nýta þessa hrávöru og koma á fót nýjum iðnferlum sem skila okkur verðmætum. Annað sem við þurfum að gera, það að beita gervigreind og því það eitt vandamál inn í hringrásarhagkerfinu sem við þurfum dálítið að átta okkur á. Það innbyggt inn í það að við erum stöðugt að lágmarka úrganginn sem við búum til. Og þar af leiðandi að lágmarka aukaafurðirnar og þar af leiðandi að lágmarka hrávöruna sem fer í hina nýju framleiðsluferla. Og við getum einhvern veginn spornað við þessari óvissu fyrir þá sem ætla að nýta sér hrávöruna út af því að það bara línulegt fall á framleiðslu aukaafurða með því að nota gervigreind, að reyna að sjá fyrir hvað muni gerast í framtíðinni, hvaða hrávöru munum við fá hvar. Og gervigreindin, hún þarf góða minningar. Hún dregur ályktanir framtíðina rétt eins og við notum okkar fyrir reynslu og minningar til þess að átta okkur á því hvert við mögulega stefnum. Og þetta eru gögn sem við getum skaffað. Og þarna getum við öll dálítið tekið höndin saman sem samfélag til þess að efla skilning okkar á gögnum, skilning okkar á tækninni, skilning okkar á getunni sem þessi tækni hefur inn í framtíðina til að setja upp sviðsmyndir í mjög flóknum heimi. Og heimur umhverfisverndar flókin, mjög flókin. Og við getum fengið tæknina til þess að styðja okkur í því. Það sem við þurfum að gera að við þurfum að fara markvisst inn í okkar samfélag. Og við þurfum að efla gagnalæsi hjá krökkum. Hjá okkur öllum. Við þurfum að skilja hvað eru góð gögn og hvað eru slæm gögn og því gögnin munu vera að leiða vísinin sem við fylgjum inn í framtíðina. Og þetta eitt af þeim verkefnum sem að Klappir eru líka vinni og þetta þriðja verkefnið sem ég ætlaði að nefna hér. Og við erum að vinna með landvernd, góðum vinum okkar í landvernd við að veita gögnum inn í skóla, veita gögnum sorphirðu skólana sinna, beint til krakkana. Þannig að þau getur byrjað að lesa og spá í gögn. Þau getur byrjað að búa til upplýsingar út úr þessum gögnum og frá upplýsingum færa ákveðna visku og innsæi sem við þurfum til að festa hringrásar hugsun og varanlega í sessi. Takk fyrir. Þetta var glæsilegt, takk kærlega fyrir þetta, Þorsteinn. Nú kominn tími á kaffihlé. Við ætlum að taka okkur örstutt kaffihlé í korter og við ætlum að hefjast handa í vinnustofunum korter í, ekki seinna. Og við skiptum þeim þannig að Jaime í þessu herbyggi og Pablo verður í herbygginu hérna við hliðina á. Og við treystum því að þetta þróist þannig að við skiptum cirka 50-50 á milli herbyggja. Þannig að þið farið bara í það herbyggi sem þið viljið frekar vera í og sjáumst aftur í vinnustofunum korter í, var það ekki? Já, 20 mínútur var það nú. Já, það bara því við erum aðeins svo sein, þannig að svona korter 20 mínútur í. Mjög gott. Gott hlé.